ffrindiau, siwmai Rhys sydd yma. Dwi jyst eisiau llongyfarch criw Clwb Ieuenctid Caersalem am yr her 24. Maen nhw wedi bod yn gwneud dros yr wythnos diwetha. Da ni jyst mynd i ddangos i chi nawr sut maen nhw wedi dod yn ei blaenau dros yr wythnos diwetha yn ymateb i'r her. Dyna ni, da chi wedi gweld bod nhw wedi bod yn brysur iawn, yn rhedeg, yn cerdded, yn gwisgo lan, yn rhyfedd, yn coginio, pob math o her dros yr wythnos diwetha. A cofiwch bod casgliad ni heddiw hefyd yn mynd tuag at yr her. Diolch i chi sy'n eisoes wedi rhoi, ond mae yna gyfle i chi roi unwaith eto neu rhoi am y tro cyntaf drwy fynd draw i caersalem.com/Tearfund a partneri gyda'n Clwb Ieuenctid wrth iddyn nhw wneud gwahaniaeth yn y byd yn enw Iesu.